أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. बस न ताज्जुब में डाले तुझको उनके अम्वाल और ना उनकी औलाद। दर हकीकत चाहता है अल्लाह के अज़ाब दे उनको उनसे दुनिया की ज़िंदगी में और निकले उनकी जान जबकि वो काफिर हों. So let not amaze you their wealth nor their children. In fact, intends Allah to punish them through them in the life of the world, and that shall pass away their souls while they are disbelievers.